Nivel de señal de línea. Este nivel de señal es estándar para equipos de audio, como mezcladoras, grabadoras. En este nivel encontramos dos subcategorías, el nivel de consumidor y el nivel de línea profesional, que entrega más 4 decibeles y es utilizado en equipos de audio profesional. Su nivel de señal es significativamente más fuerte que el nivel de micrófono y no requiere tanta amplificación. Se usan cables con conectores TS de 1/4 o 1/8 para equipos domésticos, y para nivel de línea profesional suelen ser TRS o XLR. Para interconectar consolas y parlantes directamente solo es necesario ubicar el conector y hacer la conexión.